Nanyatsi ya ka ya bohlokwa sebangeng sa rile o nanyatsa keng tsa moya na re nka ndele gato le ferile ona le gato le fe taba ena ya yo gale ke disitse hate o sa totse ba betere bana ba di fortunale bana ba di honta fiti ona le gato le ferile taba ena ya e gale ke hlokometse Motangana hela tlo kwana wena bua no re ebe ka jule tswana ai mo mehlele ka umfala ha umpona nyetankana tlo kapo ke nna itse ngotso ha ntso re nyetangana itjena nyetangana tlo ntso re nna a go ntswele ka ntlohanyane we ke batla o bua le ga masedi ke batla o gogwanya puo le ya odimo a go ntswele ka ntlohanyane ke tla o bitsa go re ngwanenwa enwa ena ha nka ka batla ho ya ka sebopeo se sa batlang ke moele ka sona a ka nkenya diheleng ke tšhetša ko re ke mo neile anathema ko motangana ke mo file anathema ha ko go nke ke mo tloele nke ke gogwanye puo le Jehova wa ka ga masedi tla matšhola ntate moholo modimo ke tsho wena ntate wa bashanyana ba babedi ke bua ka moshanyana enwa ga manaka le mogahao wa o fela Jesu he ntate modimo lefatshe le gopo ntate modimo lesotho ntate go lefatshe ka kotlolo ntate he ntate lefatshe le gopo ntate modimo ntate bogopo ba bashanyana ba di ba re bere shopo ke bofe ntate go lonya le ka le ba leng ka kae he batho ba di ba re bere shopo ba gopo ntate he batho ba ja tšhelete ntate ka meriri ya gona ntate ha re keta ho kuta mona re tshela boya re tshela meriri ya gona maboko se mona re nahana re ilo tšheso athe ba ilo e rekisa he ntate modimo boya ba hlobo tšhelete he moriri o tšhelete ntate sekiring kwana dikiring tsa maburu South Africa ntate modimo he moriri o tšhelete ntate ha botile kere he moriri o tšhelete ntate modimo ntate moholo modimo ntate ke re lonya le la Basotho ntate leo re le etsetsana ke lefe ntate ntate ke re ho tshwana le mebuso ena ntate ke ka kotlolo ke hlakibua ka mmuso wa rona ntate mmuso wa Lesotho ntate mmuso o entse matlwana hohle mona o entse matlwana a fola tshwa ntate e re ha ke ta o kotsa masiti mona ntate o ntsha mokona ebe wa wela ebe o sisinya mane wa folacha ntwa ke jwing mokona wa dikela ha o tsebe na o ya kae athendate mmuso o ntse etsa tšhelete ka mantle a go mekona ena gona hantse re folacha mona e nyamela ntate mmuso ona mmuso ha o ntse o bala dimilione mona ntate o ntse o bala dimilione tsa mantle a gona o ntse o ithekisetsa mantle a gona o etsa tšhelete he ntate modimo mantle a tšhelete he ntate mantle ntate ke re he mantle a tšhelete ntate ke re beke ha o feta mona ntate modimo ke hana ofising ya moshimane e mong mabalane mono o ha letona la dikgwebo tse nyane ntate ke re ke kena hantle ntse ke bona go mona ho ngotswe staff only le mating ka kena ke sa kokota ka itse tsohlo ha ke fitla ka hare ntate modimo ka fumana minne di hempe ka fumana di shubile le di le hodimo potomane mona ntate a ntse a tlela sa mantle ntate modimo a habeile mona e le mantle ana matala ntate a habeile mona e le ha masehla ntate e le ana bonojwana a mabushe ha ntate a habeile mona o pela ona mona ho bewe diteketana tsa hore na ana etsa boleng bo bokae a manyila ba ga ke a shebisitse hantle ke re ka ga lao ka batho ke boloko ba Ngaka-Lianya bo bosehla monate jwalo bo ka re bono ke boloko ba Ngaka-Lianya ya ga ke sheba pela bona mona ntate ho bewe seteketana ka bona go mantle a ka ntate a boleng ba dimilione he ntate moholo mantle a tšhelete ke re hona tjena ntate modimo ha o sa mpona dithoeleteng tse folatshwana ke gana ka mantle ke ntse ke hatopela ka sekupung ka mona ke ntse ke hatopela tuntwane mona ke re tuntwane na ha e hlala ntate ke a theowa ke ikisetsa ona kwana maburu mose ke a theowa fela motho o tla bona ke theowa ke a jere ke re ke ikela maburung kwana ke lo rekisa mantle he mantle a tšhelete ntate modimo ha ke buile ha kana ntate ke a leboa ke kopa go kena dipelong tsa Basotho ntate modimo ntate ha botijeso ke kopa go kena dipelong tsa Basotho ge ke re hauhela ge ke re be le pelo tlhomohui ha ke tshula kana ke a leboa ntate moholo modimo amen ntangana tloe o ka kena ke ketile he ke mang jwale yo tlang ntso mo hobisa yo ke Motlepu hela bana Motlepu o itse o kompone hape ka sheko he monata ba tsa ha o dinale butle pele be
o bona ntho e fetang ka ntle ka moo monna ntho e ntsho monna fifila pula ntho e fefenneng dinko monna ke pakile mmolo ba e ka ntle ka mono wena ke se ke tsamaya ke dutse wena motlepuhle sona se ka rapanyana sona se ka ntle sona seo se ka ntle ke sona se ramane yona ntho e bole Ngaka-Lianya la go batho ha ke tsebe o shebe e di shemo jwalo e ka nhloya le kolwane e kutlwe ka kere se botswa sa dinku ska ba le ka wa mmakatsa yo ntse ke bona e dikwapa jwalo ka pholo e botswa e moshanyana e sale e bolaisa leswai kwa masimong ha o lengwa ska ba mmakatsa ho ha wa tsewa ha ke kena hekeng mo ke la ba ka ema ka etsa pontsho ya sefapano ka botsa ka masedina ebe batho ba tswang ka ga yona koloi e kgobeileng ye na ebe na ntse ba phela le hobane ha ke tadimile ka re tswa ka lengopeng e ka re hutsu ka borekitaone bole ena ya swabise yeo e bitsang koloi yone e swahlaneng ye ko re le batho ha ke tsebe na ebe na ba ka o sheba ka tsele jwang ha o ka iphamisa o bolela go na le koloi thakantong ena ya swabisa ruri dibebegwane kapa o ga dibebegwane a go thola ga batla o mamela ditaba gona motangana a bonneletse wele seno ya ka mono ke tlo utlwa go na ebe tsa go ga ena di reng bana tswaga e ke dibele kwe tswaga tholang here mamele ditaba tsena tsa go raya lesome di balwa ke mosenkethi bamamedi ba radio lesotho dumelang ditaba tsena re tla qala ka dihlo tsa tsona hlo ya pele hlo ya bobedi hlo ya boraro letsatsing la maobane motseng wa ha se gakole hoduma sehlaba ho commentwa ya bashimane ba banyenyane mme bashimane ba banyenyane o hakanngwa ka hore ke ditompo le motankana motho ya e boneng taba yana ka mahlo o re motankana o ile a dula moshimane enwa ye mong kwenya lebele o re o ile a mo dula kwenya lebele ya re a santsane a re o shemile ntwa ena ha mathomana a bona motankana a kgokolotsa lejwe motankana boela lahlela lejwe fatshe a mo dula kwenya lebele ya mahenwa ha dutseng kwenya lebele ntse le motankana ntwele motankana wa mpolaya se ka nkga ya ba motankana ngwanenwa wa gaintseni ya se hatamagikgwana se se motse mono non so thweng ke thakantona Ngaka-Lianya ya ba o ntse ya modutse kwenya lebele e ka maile matšikitšikisana enwa ya ka wa matha pontana ka lefika fela motankana ka ha o lebelo go di tlhabela gone go motankana ga mo re kgau ga mo thula kwenya lebele o boetsa mo thula kwenya lebele motankana o dutse moshimane ena kwenya lebele dihora tse ka isang borarong le ntshwara le bamamedi pampiri enana ya ngolo ka tsela e hlakileng tona kgolo ya rona ya lesotho ya mehleng monghani pantang ditaba ditshitshini monghadi mona ka go hago ha ke bone hantle monghani pakani thamo sisini o ile a phallela setšhaba sa ha habotswedike ka dintho tse ngata monghadi pakani thamo sisini o boetse a re tlalehela hore ha e sale e se tona kgolo le lentswe la haele se le sesane o ile ba a re etsetsa mohlala a re Basotho le a tseba hore ha ke sa le tona kgolo ke ne ke bua ka tsela e latelang hore ha mmarere setšhaba sa eso sa Basotho ke re ke bana poho e bohla ke monghadi tona kgolo yeo a di behang jwalo kompone ya rona ya Lesotho ya dikgwerekgwere e re ge re bolelle hore Basotho le dumele monna e mong wa motse o mong o tlase mabalane o ile a ya toropong ditshebeletsong mme o ile a lla ka ditshebeletso tseo a di fumaneng ho
masepala ho masepala wa toropo ya Maseru. Molli enona o re lebaka le etsang hore ebe o se boko ke mokonta o re ke mokotaba ho latela tsela eo a ileng a fumana ditshebeletso ka yona. Ho sa le jwalo Lesotho kwano re le Basotho re bonahala re ntse re ipheletse hantle. Ditaba tsena ha di sa le mothating monana ho latela tsela eo di bonahalang di le ngata ka teng, mme ke bonahala ke le motho ke kgathetse. Ke ne ke kopa hore Basotho le seswae pela diwelese tsa lona e re tjhe ka ha ke tla kgutla ke nke ke re la ipote ka nqena fela ke nke ke fahle mokgodutswana ke he ke kgutle. Jwale Thakantona o butla pele ha ke re santsana re mametse ditaba mo ebile etshella kwa. Basotho ba heso ke boetse ke kgutlile. Monna wa motse wa Sekgaupane o re hlalosetsa ditaba tse bohloko. O re o nyalane le mosadi wa hae dilemo tse ka mang 10 tse fetileng, mme ha jwale ka morao a fellwe ke mosebetsi. Mosadi ha kgutla a tswa mosebetsing o mo tsekisa fela le hore ditadi di jele phofo letsweleng. O re na o ne a hlame kae letsheareng lena ha ditadi di tla ja phofo letsweleng. Monna enwa o boetse o re mosadi enwa wa hae o se a mo tima ditokelo tsa methe, mme ka lebaka la hore o re mosadi wa hae ke mosadi ya lehweleya, e na le hore nako nngwe a nahane hore nnete sa le mosadi o tla mo utlwisa. O re e re o senka nako nngwe ha mosadi a tsoa ebe o a mo sisinya. O re ntate Sebele o re e re hane rao e ka o tla mo nanabela ebe o re mfe tjhelete ya ho palama. Ka nnete Basotho ba heso ditaba tsena ha di le mothating onana ke hopa re ke re di be kgutlo ho ntse re tla di ntshetsa pele hape ho sesane ha letsatsi le tjhama ka sheko ke sa ile phomola ke re ho lona dikgomo Basotho. Ngaka-Lianya re o Hlatsoa Qati e ba le rona labohlano le leng ka shwalane ha hore ya bosupa e fitile ka metsotso e 30. Dula o tadimile hore lo siya hao letsohong. Bona